Nindi rwaria rwa kwebelia itine ngavana Kawira Mwangaza rwi njerene cia mbunge ya Senate. Abo inyuma ya spika wa mbunge ya Meru Ayub Bundi kwandikira spika wa Senate emumenyithia itua ria MCAs ba Meru ria kwebelia itine ngavana Kawira Mwangaza. Kaitenio kau, musiasa Mike Makari naugite agwe siasa ciethi kurita Kawira itine, akiuga kuritwa kwoki itine kwiyite uri Peter Munya kururia obisi cia kiama kia PNU Meru. Akiaria, Makari naugite kwi untu bubangi gisiasa na ikio Peter Munya kururia obisi cia kiama kiawe PNU ntuku imwe aki nyuma ya Kawira kwithira akiritwa itine i mbunge ya kaunti ya Meru. Mugaru na withire, uria bamenyeretie kwithirwa bekurukira barabara nene Meru Nairobi, ntuku ya narua maabitha ba bunge kaunti ya Meru bakurukire barabara ya Nanyuki Sagana, aria bakinyire na kuringaringa ondi kirikaro binene bia bunge ya Senate, na kwithirwa benenkanira ntumwa kana notice ati ntuku ya ugoro ibaramwebere gitine gavana Kawira Mwangaza. Ntumwa iji nio irinenkanirwe kiri obisi ya speaker wa bunge ya Senate, Bwana Jeff Akingi, ni gutumaniritwe mututuro jwa mwokoje, jamwe jekiri kiri mitambo ya flash disk na jangi ja kibari kia mauku. Atiri, na kiwatho, speaker jwa bunge Senate na ntuku 7 kwithirwa akimithia garu, kwina musoro jwa impeachment jwi mbere yao, na nontu nandi garu i rutha rwa mweri jumwe, senators bakethirwa bagitukia gikaro kia mwanya kana special sitting, kwija kwithirwa bebangania, ethirwa muswanda juju jukethirwa jwithikirwe i garu yonthe, kana i kamiti ya mwanya ya senators 11. Ukorwa naku, impeachment mbere ya gavana Kawira Mwangaza itire kiri kamiti ya mwanya iria itongeretue seneta kuuma rutere rwa Kakamega, Bwana Daktari Boni Khalwale, aria ijiri itire kiri garu yonthe. Gavana Faith Kawira Mwangaza nandi ena ntuku ingi 14 cia kwenderea gwitira antu ba kaunti ya Meru ngugi na cia kumenyekithia kirikaro bia bunge ya Senate, ethirwa akethirwa ecokera rutere rwa kaunti ya Meru e gavana kana munini owe Mutuma M'Ethingia no akarira giti. Bubwe bwa kenda, bwa 10 nabu, mwanasiasa Mike Makari nakiujuriria na uritiria DG Mutuma akagerekere kinya nini kwithirwa akijukia giti kia gavana Kawira Mwangaza, kweja kwakethirwa kingatwa i bunge ya Senate, nontu iu ikethirwa irana. Bataimite M'Ethingia achukumwa aura Kawira. Aura Kawira M'Ethingia ukuma atithiria mieri 3. Na ndienda kwira M'Ethingia inyoka nenkerwa thirikari ya county e Meru, utithiria ntuku 3. Ukathiria ntuku 2 bakwinge, na ndi na evidence ya gutethia Kawira. Kuringana na Bwana Mike Makarina, arua kwebirwa kwa gavana Mwangaza ntuku ya igoro ni MCAs ba bunge ya kaunti ya Meru, kumanitie musukumo jumunene jwa tamaa ya utongeria kuma kiri atongeria bamwe. Arume bagwatanirite ndene ya Meru County, kenda benga mwekuru nontu ibakumenya mwekuru uratingika. Ayubu no akwenda kwa deputy ngavana wa Munya. Ayubu agwakikisha eboro na ang'enti akiuga Meru ki utumirwa mai. Bakwinga mama bomwikia seneti barara kwina, kunywa na userekea. Ruari kenda bumenya ikatele, bakwenda kuthiria mama arume, ruari irio PNU ikuruura obisi cio. Bwinge mama eworo athuri kura ni antu, ruari buroke kuruura obisi. Mumiru ciurie, ciurie biu. Kathuri aikia aro kurwaga wira. Baadaye Kathuri akendosi Munya. Kathuri baadaye akendosi Munya, Kathuri auwe warenda wete kiawe kia senator. Kenda Ayubu ayukia deputy governor. Kenda M'Ethingia ethwe senator. Nkiripotera Ntoshero TV Njuma, kuma aja king'inang'inene kineki mucicio Nairobi, mbita Boniface Mungera.